Ay Ameɣlal, a Ssid-nneɣ, ay d amannag yisem-ik di ddunit merra. Tesbeddeḍ tageldit-ik nnig n yigenwan. Seg yimi n warrac d wid iteṭṭḍen treṣṣaḍ tazmert-ik ɣef ddemma n yixṣimen-ik, iwakken ad tesgugmeḍ aɛdaw akked bu ttaṛ. Mi ara muqleɣ ɣer igenwan-ik, ccɣel n ifassen-ik, aggur d yitran i treṣṣaḍ. D acu-t wemdan iwakken ad t-id-temmektiḍ, neɣ mmi-s n bunadem iwakken ad d-terreḍ ddehn-ik ɣur-s? Terriḍ-t drus kan ddaw n Yillu. Teqqneḍ-as taɛeṣṣabt n tmannagt d ufeǧǧeǧ. Tefkiḍ-as leḥkem ɣef wayen i xedmen ifassen-ik. Terriḍ kullec ddaw n yiḍarren-is. Am wulli, am yezgaren akken ma llan, ula d iɣersiwen n teẓgi. Leḍyur n yigenni, iselman n lebḥer, d wayen akk itteddun di telqayt n lebḥur. Ay Ameɣlal, a Ssid-nneɣ, ay d amannag yisem-ik di ddunit merra.